Hello, duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten The Chin Hill Post in nan kutnem ka lo kai sal. Tuiṭum thuthang hlawm awk dingmi pawl kan sim awk hlanah channel in subscribe saktu pawl parah lungawinak tampi ka nei ih, in subscribe hrih lotu pawl khal in subscribe, like le share nak te thawn in rak bawm cio dingah ka run lo ngen thar sal. May ni 28 tlawngkai ni li thuthang hlawm awknak kan nei sal ding. Kan thuthang hlawm awk dingmi pawl, AA in ralhrang tipi lawng ralthuampi hmangin a kap ngah. Minchian PDF cun ralhrang pawl cu thih tiang do dingah thusuah an tuah. Ralhrang tlungzuang raldo vanzam bawmthlaknak ruangah GBLUE Army mipum 10 an nunnak a liam, an sakhan a siat ṭheh. Hmunram nor ralhrang pawl rak donak ah ralhrang 21 thi in ralhrang 50 in hriampi an tuar. Chinmi pahnih hnenin ritsi le ralthuam an kai ngah ti pawl an si ding. Kan thuthang a thawk ihsi cem tiang duhsaknak te thawn in rak thlirsak in rak ngaisak sal cio dingah in thlirsaktu mipi nan zaten ka lo ngen sal. Kan thu ah kan lut ding. AA in ralhrang tipi lawng ralthuampi hmangin a kap ngah. Sittwe khuapi naibik ih um Shimingkan tipi ralhrang sakhan cu AA in a hla kahnak ralthuampi hmangin a to ih, kap hnih do awknak suak in an do awk rero thu ralram thuthang hram cun an rel. Shimingkan tipi ralhrang sakhan thawn naih aw te ih um Shimingkan khua ih ralhrang sakhan cu AA in a do rero vekin ralhrang tipi sakhan khal a hla kahnak ralthuampi hmangin nitin a kap ih a do pah ti a si. Cutin AA hin nitin ralthuampi hmang ih a kahnak zarah Shimingkan tipi ralhrang sakhan umnak hmunram sung ih ralhrang cennak inn ṭhenkhat a kah ngah thu le ralhrang hriamtuar an tam thu tualsung thuthang hram pakhat cun a rel. Cun AA hin Shimingkan ralhrang sakhan sehvel hleiah ralhrang Regional Command Headquarter Dakasa Sittwe naibik ih um Ciamatoh khua ih ralhrang battalion hmunpi khal ralhla kahnak ralthuampi hmangin kap ih a do thu le Ciamatoh khua ih ralhrang battalion hmunpi kiang nai ih Ṭawkan khua khalah kap hnih do awknak a um thu pawl khal ralram thuthang hram cun an rel. Cuihsin AA hin Sittwe khuapi ihsi nisuahnak lam ih um Kalatan tipi ih ralhrang pawl le thlanglam ih um Bingla tipi ih ralhrang lawng pawl khal howitzer hmangin a kap ih May ni 24 ah khan ralhrang lawng pakhat a kah ngah thu khal thuthang hram cun an rel. Cun tu vekin AA hin a do hnu rei lo ah hruangkhammi tipi kap zintluan cu ralhrang pawl in bunker tam zet an sak thu le khuapi sungah cun zan nazi 9 hnu lam vahsuah khap a si vekin nazi 9 hnu lam vaksuak pawl cu kahthah hluahhlo dingah thupek an si thu siseh, tualsungmi kaihkhih tuar khal an mal nawn lo a si, tiah Sittwe tualsungmi ṭhenkhat cun an rel. Rakhine ram cu a ram pum in kan thunun sal ding, tiah tu le tu rel ṭheutu AA hin Rakhine ram sungih khuapi tangbang um sun lakih pakhat a simi Sittwe khuapi cu 2026 kum thawk ihsin khuapi lak tumin ralhrang pawl cu a do thawk sal ih ralhrang outpost pawl cu a rak la fel rero zo ih, tu ah hin AA hin Sittwe peng sungih Shimingkan ralhrang tipi sakhan sehvel ih Kangkaw cun telin ralhrang hmailam kiltu outpost sakhan ṭhenkhat pawl cu a la fel ṭheh zo ti a si. Sittwe peng sungah hin ralhrang Regional Command Headquarter Dakasa Sittwe hrambun si in a dang ralhrang battalion base pawl le Armed Force pawl telin ralhrang battalion 10 hrawng an um thu pawl khal theih a si. Minchian PDF cun ralhrang pawl cu thih tiang do dingah thusuah an tuah. Magui ramkulh Pakokku District Minchian peng sungih hmunram nor ralhrang pawl le ralhrang ei in ralthuam phurhtu ralhrang thazaang pawl cu dungsip loin ralṭha zetin thih tiang do dingah Minchian Township People Defence Force cun May ni 26 ni ah khan theihternak thu an suah. May ni 26 ih an thusuahmi vek a si le Minchian peng sungih ralhrang thazaang malnak hmun Pyusawṭhi umnak khua le ralhrang palik zung, ralhrang hmunkhuarnak sakhan ṭhenkhat pawl ahcun ralhrang ralthuam tuahnak zung kapahsa ihsin ralhrang thazaang le ralhrang ei in ralthuam pawl an kuat ṭheu thu dothlengtu lam in an theih ruangah cuih ralhrang kuatmi pawl cu dothlengtu pawl in an rak do neh tengteng a ṭul thu pawl Minchian Township People Defence Force cun an rel. Hi thuthan theihternak ca thawn pehpar in ralhrang pawl cu ziangtikong zong khal ih an tumram thleng thei lo ding ih rak kham ih dungsip loin thih tiang do ngam, thih cilh ngam ding khal in hmuntin ih PDF hruaitu pawl in an kaihhruai an naule cu forhfialnak nei dingah Minchiam Pakapha cun thusuah an tuah a si. May ni 26 ni khalah khan Minchiam peng sung ih Lingkadaw ralhrang sakhan sehvel ih um khuate pawl ih cennak inn pawl urziamtu hmunram nor ralhrang pawl cu Minchiam Pakapha le a hmunram sung ih um dothlengtu pawl ṭangrual cun hual ih an donak ah ralhrang mipum 15 thi in ralhrang hriamtuar khal an tam thu theih a si. Tufang hi Minchiam peng thawn pehtlai aw peng pawl ahcun do awknak pawl a sosang zet ih tualsung mipi pawl sukso nan vahsuah caan ah ralring thei bik in um ringring uh, tiah Minchiam Pakapha cun mipi theihternak an neih thu pawl khal theih a si. Ralhrang tlunzuang raldo vanzam bawmthlaknak ruangah G Blue Army mipum 10 an nunnak a liam, an sakhan a siat ṭheh. Mon ramkulh Ye peng sung ih cangvai dothlengtu pawlkom pakhat a simi G Blue Army sakhan umnak cu ralhrang tlunzuang raldo vanzam in bom a thlak thu theih a si. Mani May ni 27 zingpit ah khan Ye peng sung ih Chaungphia Kamung khua ihsi nitlaknak lamah ralhrang tlunzuang raldo vanzam in pawng 500 ih rit bom pathum rori voikhat thlak ih a thlak ih a donak ruangah G Blue Army mipum 10 lai an nunnak a liam ih an sakhan khal a siat ṭheh a si. Cule hi siatnak thawn pehpar in ralhrang Telegram channel cun G Blue Army sakhan umnak felfai zet ih simtu kan neih ruangah tuvek ih tlunzuang raldo vanzam hmang ih bom thlak kan si ih G Blue Army hruaitu an hotu lu a thi zo a si, tiah ralhrang cun an phuang ti a si. Amah lawngte G Blue Army hotupa cun mani May ni 27 sun ah khan amai Facebook ihsin tuini cu rak hni ko uh, nidang hmuah cu kan hnih caan a si ve thlang ding, mah ah lah timi ca hmangin ralhrang pawl ih bawmthlaknak ruangih an sakhan dinhmun pawl cu zuk pawl thawn pholangnak a run nei ve. Hmunram nor ralhrang pawl rak donak ah ralhrang 21 thi in ralhrang 50 in hriampi an tuar. Mandalay ramṭhen Nyaung U peng sung ih lut hmunram nor ralhrang pawl cu dothlengtu ṭangrual pawl in rak kham ih an rak donak ah ralhrang mipum 21 an thih thu le tualsung mipi cennak inn pawl ralhrang in an urkang thu pawl Local Defence Force pawl cun an phuang. May ni 24 zinglam ah khan hmunram nor ralhrang thazaang 300 rual pawl cu Phalangkang khua kiangah hmun thum ah ṭhen aw in hmunram nor in khuasung an luh rual le dothlengtu ṭangrual pawl in rak bawh in an rak do ih cutin ralhrang thawn nazi 2 sung an do awknak ah ralhrang 17 cu do awknak hmun ah an thih thu le ralhrang hriamtuar khal mipum 50 lai an si ti a si. Cutin ralhrang pawl cun tualsung mipi ta a simi mawṭaw pawl cu lawng in ralhrang hriamtuar pawl cu Ngiang U le Cohpadaung zato pawl ah phurlut in sivai tuamhlawmnak tei awk lonak ruangah ralhrang hriamtuar mipum 50 lakin pali pawl cu zato ah an thi bet ti a si. Cule hmunram nor ralhrang pawl cu Kudaw khuasung ah lut in tualsung mipi cennak inn 300 lai cu an urziam ṭheh thu pawl khal theih a si. Chinmi pahnih hnenin ritsi le ralthuam an kai ngah. Mizoram Serchhip District Lungkolh ram sungah Thantlang peng Zanak tlang mi pahnih cu ritsi tam zet thawn an kaih ngah thu theih a si. May ni 26 zinglam nazi 9 hrawng ah khan Lunglei Serchhip Border Security Force, BSF, District Special Branch palik le Serchhip CID pawl cun Lungkolh ram sung Laphet hmuan kiangah heroin fun 90 lai an kaih ngah thu theih a si. Heroin neitu tiih relmi Caksang Thang cu Thantlang peng Dawn khuami si in Rawbuk khua ih ummi a si thu le a rualpa Robinson ti aw khal hi Thantlang peng Rawbuk khua a si ve thu le meithal zun khat le cerek pasarih hrawng, mobile phone pathum ti pawl khal an kut ih ta an kaihtel thu pawl khal theih a si. Tuiṭum thuthang kan lawm awk thei sun cu hi hmuah hi si le hrih phawt sila, duhsaknak te thawn in rak thlirsak ih in rak ngaisak ṭheutu nan zate parah ka lungawi zet. Pathian in rem in tihsak vivo a si le thuthang thar thawn kan tong aw sal ding.